Acu d-imerkan? Azul a l'ancien. Amek yettili Racid dinna? En même temps, les photos. Canon, yezmer ad yeffeɣ. Très bien. Ṭṭef lfuṭu dahin. Ad tɛeddiḍ ɣer din. Ad tt-id-ɛeqlen, tameṭṭut ad txemmeɛ yes-s afuṭu. Ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif. Ṣaḥit. Mačči akken nniɣ. Akka, akka, akka. Ɣabeɣ ɣer lfuṭu-yagi. Voilà. Ṭṭef-itt-id akken-nni. Ad igerreb kan akka, ulac akka. Ad igerreb akken, ṣubb-itt-id ciṭuḥ. Ad iban akka, zid-agi. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit amgar. Ɛeddi ɣer dihin. Voilà. Ana s-ḥebseɣ. 14 wala teɛna wala iḥlal. Mačči Meɛtub immut ɣef yiḍes, immut ɣef les droits de l'homme, immut ɣef les disques. Immut asmi akken ifiɣ taddart ɛemti ceqfan ass n 14 juin di Lezzayer, ass-nni ur ẓrin ara belli taɛlamt akk tayata deg-s lpouvoir ay tmettiɛen yis. Lpouvoir i tettmettiɛen s taɛlamt-agi, mačči s nekkni. Ad ak-lxaṭ kellixen fell-aneɣ. Ameɛtub iqqar-as, nekkni d Waɛraben, mačči d atmaten, aṭas i ɛebbant tuyat. Meɛtub iqqar-as, nekkni d Waɛraben, mačči d atmaten, aṭas i ɛebban tuyat, nruḥ ass n 14 juin ar Lezzayer, rtɛen-aɣ-d s iceqfan, rtɛen-aɣ-d s waman iḥman, nɣan-aɣ-d, sbyisin-aɣ-d, u netta yasaɛd-it yemma-s-nni n Lezzayer, fell-as i nemmut umelyun d nnefs, aqjuhed fell-as. Nefka xyat texxamin-nneɣ ɣef Lezzayer, asmi nruḥ ass n 14 juin ad nessuter les droits-nneɣ, rtɛen-aɣ-d s iceqfan, fkan-aɣ-d les CRS akked yigazen-nni ur nebɣi ara ad nekcem lɛaṣima, rtɛen-aɣ-d din ass-agi taɛlamt n Lezzayer, ad terfrif dagi, ma d tin Imaziɣen-nni, laṣel-nneɣ, ma tanisa n Yugurten, tmaziɣt, tinna ass-agi ur d-tuɛelleq ara dagi, mačči fell-as i yemmut Meɛtub, ɣef taɛlamt n Imaziɣen i yemmut Meɛtub. Mačči d ɣef taɛlamt, ɣellten les généraux, akken tamurt, yettaweḍ-aɣ-d les ordres d usigar-nsen ar dagi. Nekk anda ddiɣ ad mmteɣ ɣef tagi, d tagi s lejdud-iw, d tagi s iẓuran-iw, d tagi s baba d jeddi. Anda ddiɣ ad mmteɣ ɣef tagi, ad mmteɣ asmi mmteɣ ad iniɣ sgurt-iyi-tt-in ar daxel uẓekka. Mazal-iten ttwakellixen, xeddmen la publicité s Meɛtub s tɛellamt n Lezzayer. Nekkni Lezzayer nɣan-aɣ 125 n warrac. D-ikkren d ijeǧǧigen n tefsukt. I d-ikkren 125 n warrac i nɣan d ijeǧǧigen n tefsukt. Nɣan-ten le pouvoir, tabu ttṣiqa, aɣ-d-ittɛawad kkeswa, rru-d wa, yif-iten akk umerbuḥ-a. Kksen-aɣ lɛerbuhu, ayen d-yerra kan d aya, lɛerbuhu, asyami. Asyami. Yeggali mula. Anda tɛellamt-iw? Acḥal i iɛeddan n tyufa di tmurt-agi? Mu yemmut a Meɛtub ɣef tɛellamt Imaziɣen. Inti-d ma ɣef tɛellamt Imaziɣen i yemmut neɣ ɣef tɛellamt-agi ɣellten les généraux, aɣ-d-ittaweḍ usigar-nsen ar dagi. A Meɛtub a xeddmen yis la publicité, mačči d ayagi, iḥwaǧ l'enquête, yeɛni,